ben ar fin be a live gant a lenegechou broadel et lechal en Europe. La rede ar menos penaos sevel le leneges broadel a zo bet atav a menos pennañ ben ar fin. Yo, revire, beze oa deus andraze, deus taleg ar manifesto, toa komzet diwar eben just euro gaze, kentaini e galek, hag e oa laket hag em manet splant deus taleg ar pet kenta e oa ar pal laborat war daoudra, unvanni ar skritur ar pen kenta, a kroui ul lenegez deus ar vro broadel davad pez ne oa ket euro. Neus ed ar mareze ne oa ket dizez pen da ben pa oa lenerien, pu gron oa komzet deus ar fed e oa ket laouenou, me meus tra e oa pentos di an aoudegez spontus deus ar vrezhoneger, ar vrezis dre vraz ar vrezhonegerien eno yez deo da genta, a deus evenadur oz evenadur da genta a deus ar realie, neus aze oa ur pez mel labour a oa dave a kaset war o. Hag evit tostad deus ar pez mel pal-mañ e oa be kinniget da genta dre stol tremen dre droidigezhioù. Hag an droidigezhioù a oa a zo bet kalz an eo dre stol ar prantat kentañ rog a blavez tregont morvad just a war. Hag e oa un dibab a bouez d'ober peogwir e oa diou marteze Israelen d'ar mareze kentotra ober diouz ar pez a zo, gant ar pez on eus, hag oa ur reolen na c'heller ket mon ebioù, a da el peogwir ne c'heller ket trei pep tra dibab, gant dibab a oa a bouez. Neus e oa ezhom dec'hel kont deus barregezhioù an dud, bez e oa beozen hag a oa penaos kembreiger kenañ, bez e oa roparzemont hag a oa penaos aze oa pemper ar lan oa kadarned e studioù war ar saozneg aze a grejen ma oa neus en oa un an aoudegez deus al lenegez a dre ar saozneg deus a bezioù oberennoù deus Europa a bez dremen dre ar saozneg. Hag e oa an part tre war an iverzoneg hag iverzoneg koz neus e aleze troidigezhioù evel en deus gret war an dachenn geltiek. Neus e kentoc'h a orin deus iverzon a Kembre. Me skouerioù a oa iven, e oa ket tu evel just trei pep tra deus ar pez a oa be skrivet en a-raok an at hag deus an tu e oa ezhom stalia ur zevenadurez UL a Lennek hag a lese oberennoù Echil petra oa seurt deus an enamzer broc'hez. Ha deus an tu all e oa dibaboù dedenustre pa veler irruande gant ar c'hilzel ivez soñjal a ran e-barzh bokatche da skouer amañ emañ gant lenegez Italia pevarzek vekanvet. Bet dibabet e meur a abeg moarvat da genta peogwir a fet a rumad lenegel an danevel, ez e oa unan deus an daneveloù kentan, ez e oa ur skrid a ze kont a ran deus an Decameron, a ze a oa bet troet gant gwellañ. A un dibab resis, met dreistol e oa peogwir yezh an oberen a oa bet skrivet e yezh an dud ive. Hag a lese ez eo un oberen hag a dalveze ar boan damzonj bet a troet peogwir e oa aze Fiorentinec marteze fin forzh penaos yezh Toscana hag e oa un doare da velet an traoù. A meur a zibab evelze a oa bet gret hag a zo dedennus. Evit kuitaat Europa un tammig bihan diwar ben India da skouer. Nez eont ket war eeun war lenegez hir a braz a koz evel ar veda da skouer per Ramayana. Mont a reont kentoc'h tostor deus an dud gant tud evel penaos bet an nor a ze en doa bet a priz Nobel. Ya Gandhi a oa, ya. Rabindranath Tagore, setu hag a oa ne ket diouz ar riz d'ar mareze, met gant red an amzer a oa d'ar mareze, pa skriveñ kentor deus zaoupouenn an ezidi a enep da louvadegoù pe d'ar galout saoz d'ar mareze. Neuze atav e oa un dibab hag a glaske liamma meur a dra, evit klask mont kentor war-zu un nebeud oberennoù a bouez evit lenegez ar bed, lakom lenegez bedel, kentor evit trei pep tra peus oa dibosup forzh penaos d'ar mareze. Erwan, e penket